Bon, بسم الله، السلام عليكم. اليوم جينا لكم على la construction تاع les fours à pizza au feu de bois، يعني les fours اللي مخدومين بالحجرة. بيتزا غادي نبداوها من la chape، يعني من la dalle تاعه حتى ان شاء الله ال rodage تاعه. La chape تاعو لازملك premièrement دير une dalle تاع au minimum 5 centimètres d'épaisseur تاعها. استعملنا comme matière d'isolation la fibre céramique، راكم تشوفو فيها لهنا rouleau d'épaisseur 1 سنتيمتر. نديرو تفريشة تاع هاد la fibre céramique pour isoler la dalle من السخانة تاع ال four، malgré سخانة par nature تطلع للفوق، mais هكذا تهبط على جال la dalle باش متفيسوريش. Après ما نديرو هاديك la fibre céramique، نديرو la chamotte كيما راكم تشوفو فيها، هادي اللي راهي مفرشة لهنا بال beige. La chamotte c'est un brique concassée بال broyeur. Après ما نكملو التفراش تاع la chamotte، نديرو la perlite، هذا la matière البيضا اللي راكم تشوفو فيها، دي matière خفيفة كيما الموس، تستعمل l'isolation. Après ما نكملو la couche تاع la perlite، نديرو une tôle باش تعطينا le bon niveau تاع la dalle، ومن بعد نبداو في ال nivellement تاع la dalle. نستعملو une pâte tôle réfractaire باش تحكم لنا bien la dalle. Voilà la dalle après un petit ponçage. كما راكم تشوفو فيها une largeur de 1,5 mètre, une profondeur de 2 mètres. هذا ال four l'intérieur تاعه غادي يجي la longueur تاعو 1,5 mètre et la largeur 1,2 mètre avec une porte d'une largeur de 70 cm et une hauteur de 24 cm. هادو les relations entre les dimensions حسبو ب les formules magiques. كاين des formules اللي يعطيولك le bon dimensionnement تاع ال four. Voilà le premier rangée تاع ال four. Après ما طايينا la brique، la brique وحدها تخدم la forme تاع la voûte تاع ال four، il suffit تحطها برك بعضياتها وهي تدور. هادي la barre ت représenter le niveau تاع la dalle تاع ال four. Voilà كيما كنتو تشوفو في هداك ال rangée كيما كان في الأرض، دوكا نديرو هذا ال four. استعملنا لهنا polystyrène غير باش نرفدو ال four. Après ما نكملو قاع نحرقوه ولا نقطعوه ونحوه، هو سميت حرقه charbon باش تهنى منه définitif. Voilà كيما يكون ال brique taillée من les deux côtés هو يرفد روحه، و même le jointement تاع la brique يكون parfait، معندناش ciment هنايا بين la brique، la brique هي ترفد روحها. نديرو ciment من برا من بعد غير على جال les vibrations ولا على جال حاجة كيما هكا. هاي la machine اللي نطايو بيها la brique، راكم تشوفو هادي la brique la forme تاعها مراهيش parallélépipède. هادي la machine يركب فيها disque diamant، يكونو les faces تاعها هادوما diamant، c'est mieux دير واحد شباك. هنا toujours مع l'emplacement تاع la dalle تاع ال mur arrière، toujours avec la brique taillée. Voilà l'état d'avance. هاديك la brique l'épaisseur تاعها 10 سنتيمتر. Voilà هداك هو التستيكا تاع ال four، وهذا تاع la bouche تاع ال four. هنايا في perspective على ال four كيما راكم ت remarquer les jointements بين le premier rangée و la dalle راهو libre باش تخلي له un jeu de glissement كيما. Ça veut dire ال four من السخانة مين يديلاطي يقدر يجليسي هنايا بلا ما يفيسوري، بلا ما تخاف يصرا un problème. Vous pouvez remarquer la précision de jointement اللي راهي جاية من le taillage de la brique. هذه هي تستيفا complet تاع ال four من الداخل. هاد la brique رايحة غاز تكوفرا تولي هادي la forme تشوفها من الداخل برك. هادوما les crochets درناهم باش نزيرو بيهم l'isolation تاع la fibre céramique. هادي l'isolation لازم دايما تيريها وتزيرها ب fil d'attache باش مترفدهاش سخانة، لازم تكون مسيرية bien مع la couche تاع la fibre céramique، لازم تكون bien serrée entre les couches. هادي هي la façade finale تاع ال four تاعنا. Après ما خليناه يتيري رانا ديما l'allumage تاعو par palier، منقدروش نشعلو ال four direct، لازم نشعلوه par palier. Ça veut dire la température مطلعش directe، chaque jour نزيدولها certains degrés. كيما النهار الأول إذا حبوها par exemple 100 degrés، نهار الزوج 150، نهار الثالث 200 degrés. Après une semaine ولا 10 jours باش نقولو بلي ال four راهو ترودا ونديرو un allumage complet ونلحقو la pyrolyse، يعني من الداخل راهو رايح يبيض complètement. هذا هو ال four مع les stocks تاع الحطب تاعه مع cheminée d'allumage. Voilà la finition extérieure تاع ال four avec la brique réfractaire. يعني كيما كان من الداخل بلا brique réfractaire، من برا تاني يكون بلا brique réfractaire parce que يعني راح تلحق سخانة. عطينالو هادي la brique réfractaire استعملت pour seulement l'esthétique. كاين اللي يخلوه كيما على ciment، كاين اللي يديرو له une pâte lisse blanche، كاين اللي يديرو له une pâte lisse rouge، كل واحد واش يبريفيري، وكاين اللي يدير له la pierre taillée. Voilà la finition extérieure تاع ال four، la forme تاعو، la façade تاعو. لحقنا la fin تاع هذا الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر تاع four واحد اخر ولا تاع réalisation واحدة اخرى. كان معكم الحبة. هذا produit ما تنساوش toujours يقعد local، même si فيه des problèmes، même si فيه des défauts، même si فيه واش فيه، راهو حاجة تاعنا. Donc نتعاونو بعضياتنا باش نديفلوبيو plus وباش نمدو un produit plus performant, plus résistant. Merci بزاف بزاف منير وكمال على le partage تاع هاد الفيديو، و تهلاو في روحكم. ما ننساوش خويا رضوان le fournisseur تاع les matériaux réfractaires. السلام عليكم.